Andito po si Clark. Siya po ay magbabasa ngayon. Pakinggan po natin kung marunong siyang magbasa. Oh, wait lang. Sana tayo sa titik. Anong letter? A. Hindi, sa Tagalog. Ah. Ah. Basa na. Ama. Sama. Asa. Asa. Amasa. Amasa. Lakasan mo. Ama. Ama. Asa. Amtisma. Amsa. Ma. Sa. Masa. Sama. Mama. Aasa. Mas. Very Mas. good. Yung isa. Ito. Sasama. Sama. Sa. Sa. Ama. Sa. Ma. Sa. Sa. Ma. Sama. Sama. Very good. Oh, kiss na, mami. Kiss. Very good si Clark ko. Mwah. Mwah.